Wahala be like make I nyash second ìyàwó. E don land Yo-Yo into big wahala. Hey, hey, my people. Another tori don jaburata for the media space. As e be say Oga Yo-Yo, when e go nyash Judy Austin when e dey for husband house, when e be say their wahala become ihiawu lalagba for social media. E go finish today, e go finish next tomorrow. My country people, na so we all take dey for where we stay right now. As we dey hear for the social media win win win, hey, hey, una know say una girl no dey find trouble. Na wetin dem carry enter the social media space, I go help dem come clean their remedy. Before I go come knack the beating wey Yo-Yo collect today on top of this Olosho Judy Austin baby mama, when e go carry from im family slash Judy Austin's family, make I first hail my amebo salute. Hey guys, welcome back to another new episode on Entertainment Gist. Yes, so if na today you just come across the Boss Lady TV, aka Aproko Matters, where we dey hit Yo-Yo head on the Zuma Rock, clear Judy Austin bum bum on top of Iyolake bus stops. Click on the subscribe button, put on your notification bell, make you dey see all the latest tori wowo. My country people, dem say wahala don wear bone straight on top of Yul Edochie head. Hey, hey, no be small thing dey happen for social media. Na the more you look, na the less you see, na the little we all dey understand. According to the news and reports wey dey don shibebe this time, dem dey let us know for the media space say Mama Yul Edochie don dey begin dey drag Yo-Yo say, hey, hey, you use your hand build your 18 years marriage, na your same hand you take scatter am. My pikin, e no dey for this one again. Since your papa, e carry you put for back with oza, e dey look you like this when you dey go astray. E no dey for this one again. Make e tell Judy Austin make she carry her bag and baggages comot for Yo-Yo life, because e don tire of this constant dragging and drama on social media on a daily basis. Hey, hey! Now I say, show this woman where you dey since day, because the sleeping dog has just been sleeping too much. You too quiet, abi na your husband wey we hear say Yul Edochie papa, Pete Edochie, wey we all sabi for the social media say, hey, hey, wahala be say my pikin don join King Solomon in the Bible to marry 500 wives and get 300 concubines. E shock una, abi, when e come out for the whole legend mouth like that? Hey, wey dem say na im dey control the family for inside as a wife. Dem no even get anything for mouth to talk. Na this one be wetin dem dey beat our Yul Edochie wife, May Edochie, for, because this one na woman with last when e no dey wan let settle for less. Na inside the same matter, na she come dey drag Judy Austin right now say, Judy Austin, leave my son. Whatsoever anything wey you take hold my son, it's high time make you leave am. My son family don scatter because of you. He wants im happiness. He want the joyful moment when he dey see whenever he go to Yo-Yo house with im beautiful wife, Queen May Yul Edochie. He wan make he dey see am again. Im grandchildren don enter into the prep because of this same matter o. Judy Austin, make e biane, pack your load and go. Hey, hey, my people. Na there we begin dey ask right now say, ma, where you dey the time wey this their Olosho relationship take start? Because according to this picture wey una dey see so, my country people, no be me knack am. Na social media we dey catch am out. This picture show say this one na where Yul Edochie dey with im papa, im mama, and the same Judy Austin. These people na the same picture under the same day, my people. How e take happen like that? Okay, I understand, guys. E be like say your mama, e be dey think say you wan chop, do chop and clean your mouth. E get wife for house, e no go marry. Madam, sit down. You yourself na the architect of the same problem, because the time when dem say Yul Edochie take carry this second ìyàwó, she dey come your house, dey help you dey cook at times. She dey come your house, dey do good housewife, dey clean. You no tell Yo-Yo make e quick drive am comot, because our Queen May Edochie, the woman with power, she dey house. Your son is a married man, make you quickly drive am out. Now when she don grow feather, e don know una hidden agenda, that secret when e be say Yul Edochie family, especially Judy Austin and Pete Edochie, their hidden agenda wey dem no wan make e burst for the social media space. Dem dey wan keep am to the extent all of them come dey strip so low to this Olosho Judy Austin. The thing dey baffle me at times. Na inside like this, my country people, now I sit down say, sure, e no dey fit happen like that, because because this na the same woman who gave shoulder to Judy Austin right from beginning of the gbas-gbos say e grand pikin no go fit dey outside. E be like say she don tire of the drama. She don tire of the dragging for social media. Every day dem dey drag her, drag her family, drag the husband, drag the son. Na now she don tire so quick. You know, e no need for you to tire, mama, because na the food wey you give Judy Austin, na im go prepare, take cook for your son, Yul Edochie. When Yul Edochie carry him enter for him mansion for Ajah, take scatter a beautiful union. Yes, so because dem say wahala be like bone straight when e be say you dey comb am, e still dey tangle on top of your head. That one no be madness. That one no be kolo. If say na wahala when e be say you carry your nyash sit down for bumbo like this on top of your ikebe. Your ikebe come big pass your pant. Your pant dem dey shift am go one side, brother, abeg leave my pant make e no shift am. Yul Edochie, when you dey shift Judy Austin pant go one side, you no remember say sun go pass am come as Sadike. You no remember say na you get the pikin or not. How many times social media don ask you for DNA test wey e be say Mr. Obasi dey cry put? When you na even inside the same matter, hey, hey, wahala no too much. Dem still dey let us know because we all remember how many times wey Mr. Obasi don cry come and let us know gedegede for the social media space say na him be the real biological father to Sadike. Oh yeah, na make dem waka enter DNA bus stop, make dem go do DNA. Man, country people, DNA first one test Judy Austin say na Mr. Obasi get pikin. Yul Edochie still dey drag am. Second time say na Mr. Obasi get pikin. Yul Edochie still dey colobian. Right now, the man dey wait for the third time because you hear the other day say Nollywood Entertainment don join in power to drag Yul Edochie to the mud as e be say e no dey hear word. Make dem take pack the Mr. Obasi children give am. You no fit carry woman, carry children as well. My country people, na this one e burst for the social media space o. Na this one burst for the social media space. Na say make I feke come knack am. Una know how e take dey roll o, because the social media everywhere dey hot. As e be say Mama Yoyoyo say e don tire for the dragging, e don tire for the gbas-gbos, e don tire for all this everyday gbo for here, tomorrow gbo for here. Make Judy Austin comot. Judy Austin, how she wan take comot when she be say she don wide for shoulder, her ikebe don full everywhere, she don carry all spaces. Na she even come dey occupy the matrimonial bedroom. Na now una dey drive am. By the time when she take sit down for mat for boys quarter where una dey, una dey sleep that time. When she still dey gate, when she still dey try enter house, where una dey that time, una dey sleep. When she don see pass gate, e dey for outside door where una dey. Na now una wan cry. My people, una never see anything for this Yul Edochie family. Yul Edochie mama enter house. Na only God na we dey believe on behalf of our Queen May Yul Edochie. Say this na marriage wey she marry for small pikin wey we dey call Igbowokan Tege Tege. When she don suffer put, build her world and empire with this 18 years of marital blessings. When e be say Olosho Judy Austin use the nyash take sweep everything comot for her face. E come be like say na dream she dey dream. She dey wan wake up from the dream. The dream no gree clear. Oh yeah, na make una regade laba, make una hear una opinion. As e be say Mama Yoyoyo as e stand, e don let us dey know now say e no need Judy Austin again. After Judy Austin don get shoulder, get wings, na only God in heaven go fit drive Judy Austin on his own appropriate time comot for Yoyoyo life. No be the one wey mama dey talk again, because Yul Edochie and Judy Austin don go too far. When she dey date am from beginning, una no talk. Now when she don pass 10 years of relationship, come later say e get Sadike. Na now una wan react. Anyway, guys, thank you all for watching. I remain your humble and loyal girl, the Boss Lady TV, aka Aproko Matters. And your opinion on wetin you think concerning this Mama Yoyoyo when e come jump come out from nowhere, me no understand where she from dey come. Come dey dance from the blues. So thank you all for watching. See you all on my next update and bye.